نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم على الإنسان نعما كثيرة فيسأله عنها يوم القيامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جعله الله سببا من أسباب الهداية، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام البررة. وبعد، أيها المسلمون الكرام، اتقوا الله حق التقوى، فإنه سبحانه وتعالى أمرنا به وحثنا عليه، قائلا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن ربنا سبحانه وتعالى يسألنا يوم القيامة عن هذه النعم الكثيرة التي أنعم بها علينا، منها النعم المعروفة التي نتناولها كل يوم في مائدة الطعام، في ثلاث وجبات، هذه الأموال، وفيها نعمة عظيمة وهي نعمة الإسلام. يقول سبحانه وتعالى في سورة التكاثر، وهذه السورة هي معروفة لدينا جميعا. يقول سبحانه وتعالى: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، إلى آخر ما يقول سبحانه وتعالى في هذه السورة: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Puas pudjian pagsarang-sukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin wayruun da mapatut pudjihun sin kitaniyu, pagpatilibunan iban pagpangayuan tulung iban tabang kaingatan sin kitaniyu amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin nagdihil ni'mat ha hambuuk manusiya' ha biya' ini nataud ni'mat atawa ni'am pagiyanun sin bahasa Arab, aasubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tiyap-tiyap manusiya'. Ha biya' diin iban unu na mayan hiyanughara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tiyap-tiyap dayn kātu'niyu. Wayruun dayn kātu'niyu in nagdara pangalta' gimuwa' dayn ha pangandangan hi ina' niya. Wayruun dayn kātu'niyu ahi babai amuin masug kailu magsabit ha ginhawa-baran niya dayn ha amuin unu-unu na ari-ari dayn ha pamulawan iban sin kaibanan kasusuban sin babai, sa' wayruun bata' babai gimuwa' dayn ha pangandangan hi ina' niya nagdara bulawan kiyugkuran atawa kan siyasabit ha ginhawa-baran. In ini, pagguwa' sin kitaniyu dayn ha pangandangan si maas sin kitaniyu, ampa yadtu dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ni'mat, hisiyu-siyu na in kiyalukis sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun kan in rijiki' sataud-taud, atawa rijiki' maniyu-tiyu', atawa kan unu bang unu na, in katan sin pakaradjaan ini aasubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin pagneksaksian sin kitaniyu Tuhan baingulungun baingkasihun, amuin makagaus magbuhi' iban magpabuhi' sin katan sin piyatay niya. Damikkiyan adlaw kiyamat matarrang kātu'niyu, iban makagaus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magpapanjari, ha wayruun in kariyasali niya paawnun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggunaan agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' kaingatan sin kitaniyu in kahalan tiyap-tiyap adlaw. In Allah Subhanahu wa Ta'ala atas niya. Amuin siyaksian iban siyapahan. In waktu amu in asar in tiyap-tiyap manusiya' ha lawm na sadja kalugian. Biya' diin na baha', bang in kaawnan sin manusiya' nagtipun na sadja sin alta' niya. Ha wayruun maksud unu bang unu karna' hikarayaw sin pag-agama, atawa kan hikalanyut sin pag-agama, atawa hikakusug sin pag-agama, Atawa unu pa in mahinang kapaiddahan ha parakala' dagan sin pag-agama, dayn na kahisiyu in tatabangun. Mula-mula ginhawa-baran, iban sin anak ahli, ha biya' diin sumambu in agama Islam ha lawm sin pamaybay. Ha maglagi' sin pangarta', iban sin kamadrasa-madrasahan, iban sin kamasjid-masjidan, iban sin katan pakaradjaan hikarayaw dagan sin pag-agama duun ha kawman, in Allah Subhanahu wa Ta'ala masi niya kitaniyu tiyutumbuy adlaw-adlaw. Mayta'? Pasal siya ra in mapatut manumbuy kātu'niyu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ألهاكم التكاثر، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakarihil kaniyu kabisihan, iban kalipagahan in pagpataud, ha bukun tiyali' niyu karna' hipagpalanduk sin pag-agama. Ha bukun tiyali' niyu karna' hipagtabang ha manga tau barhajat. Ha bukun tiyali' niyu ha karna' in pakaradjaan sin pag-usaha mu yan awn daganan niya. Iban sin susukutun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha zakat, iban sin sadakat, dayn ha pangarta' mu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ألهاكم التكاثر. Laung niya nakalipagan na tuud kaniyu dayn ha pagtumtum pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagpataud sin pangalta' niyu, sambil nagpatindug na sadja sin hastana' niya, sambil nagpataud na sadja sin sasakatan niya, sambil nagpataud sin alta' niya ha lawm sin bangko. Wala' niya kaingatan bang unu na man in hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duun kaniya pagtag-ipun, iban unu in hak sin taymanghud niya muslimin ha tungud sin pangalta' niya, iban unu in hak sin agama susukutun niya. Manga palangga' agama Islam. Wayruun piyanglangan sin agama Islam in magdaya in Muslimun. Bat malaingkan kabayaan sin agama Islam in Muslimun bang sa marapat dayahan siya katan. Mayta' siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sadakat. Iban labi luba wiyajib in zakat. Dayn ha unu kawaun ha manga tau dayahan. Bang isab in Muslim katan, miskin na lunlun, andu' kailu. Andu' kailu di' ku na kaingatan bang biya' diin dumagbus dumagan in agama Islam. In pagtabang pa pagkahi muslimin. Iban sin pagpalanyut sin pag-agama dayn ha kamasjid-masjidan iban sin kamadrasahan. Bang mu kitaun. Bang biya' diin basag iban kusug sin pagpalanyut sin pag-agama sin Christianity ha lawm sin dunya. Amu in guru ngiyanan kanila, amu in guru ngiyanan kanila magdara sin kitab Injil, bulan-bulan awn piyagtatabuk. Sambil awn dimatung pangasubu kāku', awn hambuuk dayn ha manga pari', amu in giyagastuhan sin Vatican. Kita' mu? Yari di ha hula' sin kitaniyu. Giyagastuhan sin Vatican. Sakali nag-Muslim. Tiyabuk niya in pagka-Muslim niya, ha supaya sadja siya magtayma' sin bulan-bulan. Unu in hukuman? Laung ku dhulm. Misan pa isab biya' diin. Di' isab makajari in kaawnan manganyaya. In kitaniyu ubus mu minig na dayn ha hinang yaun. Masi mu na man isab taymaun. Sin bukun na kaw naghihinang kanila, biya' sin kaagi sin kitaniyu naghinang ha parinta. Parinta sin Pilipin bukun Islam. Sa' naghinang kaw dayn duun, ayaw mu isab anyayaha in parinta iban ayaw kaw manganyaya, sabab in iyanyaya mu ginhawa-baran. Asubun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asubun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin waktu iyanyaya mu. Asubun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pangalta' iyanyaya mu. Hangkan sa makaiyan in manga sila, magiyan laung niya in manga yan, maitung kaw dayn ha manga tau panakaw. Mayta', teknik in parakala' katan. Maluhay ra pitsihun in computer supaya malawa' in kaibanan ira. Malawa' ha tungud sin iskul, malawa' isab in pagiyanun amu in magdatung pa ini head sin manga kamastalan, in principals niya iban sin katan magdatung awn budget pa iskul dayn ha DepEd. Damikkiyan ha parinta, damikkiyan ha politics, damikkiyan ha katan. In hikayan sin kitaniyu in Islam mabuntul. Parakala' yan awn dibutang sara'. Amu in maiyan sin kitaniyu asal da isab bukun da alta' sin Muslim, maraw pa kawaun, ayaw. Way da sa tusa niya bang awn hukuman nagiyan sin hukuman biya' tusa. In agama Islam di' mabaya' mag-anyaya. In agama Islam di' mabaya' mag-anyaya ha parakala' yan. Andu' manga palangga' agama Islam. In agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun in piyanglangan in magdaya in Muslim. Labi awla in Muslimun dayahan. Sa' in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ألهاكم التكاثر. Amu in makaril kaliparan kaniyu in pagpataud sin pangalta', kiyalupahan mu in hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun ha ginhawa-baran mu, in mapatut kaw sumujud kaniya. In magtawhid in Muslim pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in ikaw, iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingatun mu in hak sin Allah Ta'ala susukutun niya kaymu. Iban ha supaya kaingatan mu isab unu in hak mu pa Allah Ta'ala ha adlaw akhirat lappasun niya kaw dayn ha api narka' jahannam. Mapuas sin hak sin Allah Ta'ala ini kaw in duun kaymu, unu isab in hak sin kataw-taymanghuran mu bangsa Muslimin, duun ha pangalta' dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggun ha agama Islam. Ila in Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyandaan niya kitaniyu, حتى زرتم المقابر. Sahingga laung niya rumagpak da kamu pa lawm sin pakuburan niyu. حتى زرتم المقابر. Parakala' alam dugaing. Parakala' alam dunya ubus na kaw. Hamung haya kabuhianan. Pangalta' bukun sakad. Magbistara kamu iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn duun ha lawm sin pakuburan, panagnaan kiyamat kananaman sin manusiya' ha lawm sin pakuburan niya. Bang dimagpak in tau pa lawm sin pakuburan niya. Nagdara sin ibadat, amu in kiyatunay in hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di in kagasan, paluagun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pakuburan niya. Iban ukabun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tandawan niya dayn ha surga', amu in mag-angsu madtu kaniya in hakkut sin surga', hamut sin surga', kikitaan in astana' niya. Makaiyan siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا رب، أقم الساعة. Makaiyan siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah," laung niya, "paratungan in adlaw kiyamat." Mayta'? Sabab di' na siya makatahan sin kiki niya, amu in mabaya' na siya sumud pa astana' iban sin kasannangan niya, yadtu tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, riwayat niya dayn ha Tuhan niya Rabbul Alamin, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyagamahan ku laung niya in manga ipun ku, hinda siyu ya Rabb, amu in nagmarayaw kāku'. Hinda siyu in tiyagamahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in manga ipun niya nagmarayaw kaniya. Sin unu? ما لا عين رأت. Amu in kasannangan, amu in karayawan iban sin kasurgaan iban sin kasaddapan, wala' pa bakas kita' sin duwa mata. Wala' pa bakas taynga nakarungug bang unu in luun niya. Iban di' abutan angan-anganun. Iban hutub-hutubun sin pangatayan, bang maunu luag lingkat iban sin saddap ha lawm sin kasurgaan, hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nagmarayaw kaniya. Riwayat hi Mutarrif, dayn kan ama' niya hi Abdullah bin Shukhair aw Shakhir, radiyallahu anhu qala, أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ ألهاكم التكاثر. قال: يقول ابن آدم: مالي، مالي. قال: وهل لك من مالك يا ابن آدم إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فمضيت. وفي رواية: وما سوى ذلك فهو ذاهب وتاركه للناس. Riwayat hi Mutarrif dayn kan ama' niya hi Abdullah bin Shukhair, laung niya, dimatung aku laung niya nakaminsan pa Nabi sallallahu alayhi wasallam mari ha masjid. Sa' butud laung niya biyasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in ayat ألهاكم التكاثر. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyuysuy sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in hal sin anak apu' Adam. Ha tungud sin pagpataud sin pangalta' niya rumagpak laung niya pa adlaw kiyamat. Amu in kariyasali sin pagka, amu in hati niya sub sin manusiya' pangalta', sambil adlaw kiyamat makaiyan pa siya laung niya, "مالي، مالي." Laung in alta' ku ya Allah, in alta' ku, in alta' ku hawnu na. In alta' ku hawnu na. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا ابن آدم، وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت. Mayta' laung ya ibn Adam, awn pa ka nakapin dayn ha pangalta' mu bat malaingkan amura in suku' mu in nakaun mu. Ubus yadtu natunaw da. Ubus yadtu nahansur da, laung sin Malayu. Amuna in suku' mu. Atawa laung niya in suku' mu, amura in kiyapami mu tamungun, ubus yadtu nalarak da atawa kan nagisi' da atawa kan nalawa' da. Atawa laung niya in nakapinda suku' mu, in nahinang mu marayaw dayn ha kiyasadakka mu, ubus yadtu laung niya kiyalukis dayn kiyalukis. Puas dayn ha yadtu, ya ibna Adam, mag-agaw kaw, maglawag kaw sin pangalta' mu, وما سوى ذلك. Ampa in mapuas dayn ha yadtu laung niya, in yadtu nalawa' na dayn kaymu, atawa kan kiyabin na kapusaka ha hisiyu in kiyabin mu ha dunya. Amura in makapin ha parakala' sin Ibnu Adam, manga palangga' ha agama Islam. Ha hal ini aasubun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kitaniyu katan, sambil siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parakala' sin kubul kakitaan niyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sambil dumagpak da kamu pa adlaw kiyamat. Dumagpak da kamu sambil pa magtaytay siratal mustaqim. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyabbut in parakala' sin api narka' jahannam. Duun ha parakala', ha sura siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لترون الجحيم. Iban laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakitaan niyu in kubul, kananaman niyu in lum sin kubul, sambil dumagpak da kamu pa parakala' api narka' jahannam, لترون الجحيم. Iban laung niya kakitaan niyu in api narka' jahannam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ثم لترونها عين اليقين. Laung sin Allah Ta'ala, kakitaan niyu in api narka' jahannam. Mahulug kakitaan niyu ra laung niya sin duwa mata niyu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن منكم, iban wayruun pa laung niya hambuuk dayn kaniyu bat malaingkan tumaytay ra ha siratal mustaqim. Kakitaan niyu ra laung niya naglalagab-lab in api narka' jahannam. وإن منكم إلا واردها. Wayruun pa dayn kaniyu, atawa hambuuk dayn kaniyu bat malaingkan awn ini subay siya makalabay tumaytay ha siratal mustaqim. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn na dayn kanila makataytay siratal mustaqim biya' kilat mahatangkas. Amu in di' niya kananaman, awn tiyaytayan niya sakali pagsayun niya surga'. Allahu a'lam bang kitaniyu makaagad dayn ha jumlahan yadtu. Bang mayan isab hinangun sin Allah Ta'ala. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn na dayn kanila in taytay niya in sapat, in basag dumagan biya' laung niya kura' pasu. In basag dumagan, dayn ha duhul sin taytayan dagpak niya pa surga'. Awn na laung niya dayn kanila in basag niya dumagan biya' basag sin tau amu in makusug dumagan ha dunya ini. Dumagpak siya pa surga'. Awn na laung niya dayn kanila biya' sin kusug-kusug, dagan-dagan atawa biya' panaw. Awn na laung niya dayn kanila in mag-ilud. Iban awn dayn kanila in mag-ilud sin tiyan niya. Mabiya' sin ud, subhanallah. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ثم ننجي الذين اتقوا. Ampa namu' laung niya lappasun in manga sila awn pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lappasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha taytayan siratal mustaqim, in manga tau asal awn pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونذر الظالمين فيها جثيا. Ampa namu' laung niya tinggalan, di' namu' tabangun in manga manusiya' amu in nagmahukaw ha daakan iban kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tinggalan namu' laung niya sin kahalan niya. Awn na dayn kanila in di' misan makapanaw, di' misan makatikang, sabab sin buga' niya iban sin anggaw niya. Ampa laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sipakun pa in taytayan siratal mustaqim biya' na nipis buhuk, sipakun pa siya makapitu. Subhanallah. In nipis niya ha manga tau pasigpitan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parakala' amu in di' niya isab asipun in daraakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya di ha dunya, pasigpitun da sin Allah Ta'ala in kahalan niya ha adlaw kiyamat. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. يقول سبحانه وتعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Mahuli asubuhun da kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin manga ni'mat iyanughara' kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhun kamu sin unu? Asubuhun kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang biya' diin niyu siya piyagsukuran. Ni'mat matarrang kātu'niyu mahunit tagid-irun hambuuk pa hambuuk. Sa' mabaya' namu' ipasampay kabtangan saplag pa katan, in katan sin kiyananaman mu ni'mat parasahan. Sambil pa ni'mat kansub kiyansuban kaw, asubuhun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, puas sin kansub unu in siyabbut mu parakala' pagsukur mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwayat hi Abu Hurairah. Laung niya nakaminsan gimuwa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam dayng ha bāy niya, nakaguwa' siya isab sin abdi, wallahi. Pagsakali sa ini laung niya kiyabaakan niya ha dan, piyagbaak ni Abu Bakar As-Siddiq iban sin Umar. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ما أخرجكما من بيوتكما، ha, هذه الساعة؟ Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, mayta' kamu laung niya diri ha guwa'? Unu laung in sabab sin kaguwa' niyu dayng ha bāy niyu sin waktu ini? Laung sin duwa, ya Rasulullah. Nag-iyatur in duwa, laung niya, ya Rasulullah, wallahi, wayruun da dugaing amuin nangduyi kāmu' dayng ha lawm sin bāy nakaguwa' sabab sin abdi da. Hati niya way makaun. Subhanallah. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, والذي نفسي بيده، أخرجني الذي أخرجكما من بيتكما. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sapantun laung niya pa Tuhan amuin tag-amulahi, tagkaputi sin ginhawa-baran ku. Wayruun da isab dugaing reason in kiyapaguwa' kāku' dayng ha lawm sin bāy ku, amura laung in sabab sin kaguwa' niyu dayng ha lawm sin bāy niyu. Amura in abdi. Hati niya, magdatung ha jaman sin manusiya' in kasigpitan. Walaupun Abu Bakar As-Siddiq dayng ha manga tau dayahan bang nasabbut da sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In Umar radiyallahu anhu damikkiyan, sa' magdatung in hapdi', magdatung in kasigpitan ha kahalan sin manusiya'. Sambil in Nabi sallallahu alayhi wasallam, matarrang in Rasulullah bukun biya' sin daya sin duwa panaiban niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' kamu laung niya, madtu kita mamisita pa bāy hi kuwan. Tau Madina. Tau Madina. Atas, subhanallah. Atas sin Nabi sallallahu alayhi wasallam miyadtu namisita pa bāy sin sahabat. Bang mayan sila mahurmat kailu. Pagdatung madtu, makuyag in sahabat diyatungan sin Nabi iban sin duwa tau dakula' sin sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hiyurmat sila sin tau Madina, sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyakaun sin awn in matup, kakaunun kanila sambil nagkansub, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha duwa iban niya, wallahi. Laung niya, لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة. أخرجكم من بيوتكم الجوع، ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, asubuhun da kamu laung niya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhun da kamu laung niya sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ni'mat tiyun niyu yan adlaw kiyamat. Mayta', gimuwa' kamu laung niya dayn ha pamaybay niyu sabab sin abdi. Bihaun laung niya, muwi' kamu pa pamaybay niyu magbalik, nagdara kamu sin kansub, wallahi. Aasubuhun da kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. In maksud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, duwa yaun, agad in siya. Bat malaingkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, dugaing parakala', iyampun na sin Allah subhanahu wa ta'ala, in pardusahan niya limabay iban sin susungun. Sa' in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, saplag kātu'niyu manga palangga' agama Islam. Amura kuman in mahinang sin kitaniyu pangasubu. Unu in pagsukur natu' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban biya' diin lupa dagbus, wallahi. In pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha pangalta', buwat malaingkan wayruun da dugaing bang bukun higuwa' in hak niya, dayn ha zakat iban sin sadaqat. In pagsukur natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin ni'mat ka-Islam, iban ni'mat ha ginhawa baran miyananam, dayn ha manga hangin, tubig iban sin piyagsungit, in yadtu hisujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in ginhawa baran. Ha karna' pagsarang-sukur kaniya ha ni'mat iyanughara', iban sin biyusan niya pa kitaniyu pangumulan, biyutang niya kitaniyu dayn di ha ini dunya, karna' paghinang ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggula' ha agama Islam, matarrang dayn kātu'niyu in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam suntuan ha katan pakaradjaan. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam siya in sabab dayn ha manga asbabul hidayah, amu in nakasud kitaniyu pa hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil maingat kitaniyu imiyan alhamdulillah. Sambil maingat kitaniyu imiyan la ilaha illallah. Sambil imingat kitaniyu nagbasa sin Qur'an. Sambil nakasud kitaniyu pa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin katibuukan. Iban yari kitaniyu ha lawm sin pamaybay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala masjid niya. Karna' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam suntuan ha katan pakaradjaan, pag-ibadat, wayruun mapatut hinangun sin kita malaingkan sumalawat ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.